Judge sits on bench. Se sienta en el banquillo. Contempt order. Orden de desacato. Summons to appear. Orden de comparecencia. Acquitted. Absuelto. Argumentative objection. Objeción argumentativa. Sustained. Sostenida. Sexual harassment. Acoso sexual. Magistrate. Magistrado. Comply with the rules and the law. Cumplir las normas y la ley. Bailiff. Alguacil. Officer of the court. Oficial de la corte. Garnishment. Embargo. Evicted. Desahuciado. Charging document. Documento de cargos. Criminal charges. Cargos penales. The crown. La corona. The prosecutor. El fiscal. Against the accused. Contra el acusado. Presiding judicial officer. PJO. Presidente judicial. PJO. Arraignment. Comparecencia. Arraignment hearing. Audiencia de lectura de cargos. Indictment and summary offenses. Acusación y sumario. Charges. Cargos. Sentencing for life. Sentencia de por vida. He was sentenced to 10 years. Fue condenado a 10 años. No le persigue. No le prosigue. Unwilling to protect. No dispuesto a procesar. Alibi. Coartada. Violating a clause of the criminal code with 3 counts. Acusado de violar la ley de drogas con 3 acusaciones. You have been charged. Ha sido imputado. With violating the Drug Act on 3 accusations, so you have 3 counts. How do you plead? Ha sido acusado de violar la ley de drogas con 3 acusaciones, así que tienes 3 cargos. ¿Cómo te declaras? Assumption of innocence. Asunción de inocencia. Please rise. Por favor, levántense. Is now in session. Está ahora en sesión. Judge. Juez. Bailiff. Alguacil. Members of the jury. Miembros del jurado. Ready for the defense, Your Honor? Listo para la defensa. Will the clerk please swear in the jury? ¿Puede el secretario tomar juramento al jurado? Will the jury please stand and raise your hand, your right hand? ¿Puede el jurado ponerse de pie y levantar su mano derecha? Please raise your right hand. Por favor, levanten su mano derecha. Do each of you swear that you will fairly try the case before this court? So help you God. Jura cada uno de ustedes que intentará justamente el caso ante este tribunal. Que Dios te ayude. Do you solemnly swear or affirm that you will truly listen to this? Jura o afirma solemnemente que escuchará la verdad, case and render a true verdict and a fair sentence as this defendant. En este caso, y emitirá un veredicto verdadero y una sentencia justa para este acusado. Render a true verdict and a fair sentence as to this defendant. Dicte un veredicto verdadero y una sentencia justa para este acusado. Members of the jury. Miembros del jurado. Your duty today. Su deber hoy. Guilty or not guilty. Culpable o inocente. Based only on facts and evidence provided in this case. Basado únicamente en los hechos y las palabras aportadas en este caso. The presumption must show. La fiscalía debe probar. The prosecution must prove. A crime was committed. Que se cometió un delito. The defendant is the person who committed
the crime. El acusado es la persona que cometió el delito. If you are not satisfied of the defendant's guilt to that extent, si no está convencido de la culpabilidad del acusado hasta este punto, then reasonable doubt exists. Entonces existe una duda razonable. The defendant must be found not guilty. El acusado debe ser declarado inocente. The defendant has been charged with. El acusado ha sido acusado de según la ley. Under the law. My client is presumed innocent until proven guilty. Mi cliente se presume inocente hasta que se demuestre lo contrario. You will hear no real evidence against my client. No escuchará ninguna prueba real contra mi cliente. You will come to know the truth. Llegarás a conocer la verdad. Therefore, my client is not guilty. Por lo tanto, mi cliente no es culpable. The jury may only consider an exhibit. El jurado solo puede considerar una prueba. The judge admits the exhibits into evidence. Si el juez admite la prueba como evidencia, shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help you God. Será la verdad, toda la verdad, y nada más que la verdad, con la ayuda de Dios. Be seated. Siéntate. The prosecution may call its first witness. La acusación puede llamar a su primer testigo. Co-counsel. Co-consejo o co-abogados. We intend to prove that on the day of. Tenemos la intención de demostrar que en el día de prosecution you may call your first witness. Fiscalía puede llamar a su primer testigo. Thank you, Your Honor. I call to the stand. Gracias, señoría. Llamo al estrado. Will the witness please stand to be sworn in by the bailiff? Que el testigo se ponga de pie para ser juramentado por el alguacil. Please raise your right hand. Por favor, levanta su mano derecha. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? ¿Jura decir la verdad, toda la verdad, y nada más que la verdad? Please state your name for the court. Por favor, diga su nombre para el tribunal. The defense may cross-examine the witness. La defensa puede contrainterrogar al testigo. Thank you, Your Honor. No further questions. Gracias, señoría. No hay más preguntas. You may step down. Se puede retirar. Prosecuting attorney. Fiscal. Thank you, Your Honor. I call to the stand. Gracias, señoría. Llamo al estrado. Prosecution's direct examination question. Pregunta del interrogatorio directo de la fiscalía o la acusación. Defense, you may call your second witness. Defensa, puedes llamar a su segundo testigo. Closing arguments. Alegato final. Both the prosecution and the defense have now rested their cases. Tanto la acusación como la defensa han concluido sus alegatos. Defense, cross-examination question. Defensa, pregunta contra interrogatorio. The attorneys will now present their final arguments. Prosecution, you may begin. Los abogados presentan ahora sus argumentos finales. Fiscalía, puede comenzar. I would like to remind some of you of some important information that you should consider in your decision. Me gustaría recordarle algunas informaciones importantes que deben considerar en su decisión. Estos datos incluyen. These facts include. Defense, you may proceed with your closing argument. Defensa, puede proceder con su alegato final. You may step down. Puede retirarse.
Third prosecution witness. Tercer testigo de cargo. Witness goes to the stand and sits down. El testigo sube al estrado y se sienta. The prosecution may cross-examine the witness. La acusación puede interrogar al testigo. Members of the jury, you have heard all the testimony concerning this case. Miembros del jurado, han escuchado los testimonios relativos a este caso. Now it's up to you and you alone to determine the facts. Ahora le corresponde a ustedes determinar los hechos. And you are the judge of the facts. Once you decide what facts the evidence proves, you must then apply the law as I give it to you to the facts as you find them. Ustedes y solo ustedes son los jueces de los hechos. Una vez que decidan qué hechos prueban las evidencias, pueden entonces aplicar la ley tal y como yo se las doy. You have heard all the testimony concerning this case. Ustedes han escuchado todos los testimonios relativos a este caso. It is now up to you to determine the facts. Ahora les corresponde a ustedes los hechos, determinar los hechos. You and you alone. Ustedes, usted y solo usted are the judges of the fact. Son los jueces del hecho. Once you decide what facts the evidence proves, una vez decididos los hechos, pruebas y lo demuestran, you must then apply the law. Deben entonces aplicar la ley. As I give it to you, to the facts as you find them. Tal y como yo le doy los hechos, tal y como los encuentras. Possession of marijuana. Posesión de marihuana. If the offense is. Si el delito es. The bailiff will take you to the jury room to consider your verdict. El alguacil le llevará a la sala del jurado para considerar su veredicto. Select a foreperson. Seleccione un presidente del jurado. It will be the foreperson's duty. Será deber del capataz to sign the verdict form. Firmar el formulario de veredicto. When you have agreed on a verdict, cuando haya acordado un veredicto, whatever verdict you render, cualquiera que sea el veredicto que emiten, must be unanimous. Debe ser unánime. Each and every person must agree on the same verdict. Todas y cada una de las personas deben estar de acuerdo en el mismo veredicto. The bailiff will now escort you to the deliberation room. El alguacil la acompañará ahora a la sala de deliberaciones. All rise. Todos en pie. Have you reached a verdict? ¿Han llegado a un veredicto? We have, Your Honor. Sí, señoría. What say you? ¿Qué dicen ustedes? We, the jury. Nosotros, el jurado, find the defendant guilty, not guilty, of the charge of. Encontramos al acusado culpable, no culpable, del cargo de. Thank you, jury, for your service today. Gracias, jurado, por su servicio hoy. Court is adjourned. Se levanta la sesión. First degree aggravated child abuse. Abuso de menores con agravantes de primer grado. A range of sentencing from 1 year to life. Un rango de sentencias de 1 año a cadena perpetua. Listen to some of his testimony. Escucha parte de su testimonio. El docket o el expediente del día. Settlement hearing. Audiencia de conciliación. We expect him to plead guilty. Esperamos que se declare culpable. Testifying against his mother. Testificando contra su madre. Can you earn mitigation for this type of
Psychopathy. How liable can he be? ¿Hasta qué punto puede ser responsable? Extensive treatment care monitoring. Vigilancia extensiva del cuidado del tratamiento. Probation. Libertad condicional. Courts of equity. Tribunales de equidad. Penalty phase verdict. Veredicto de la fase penal. Has the jury reached a verdict? ¿Ha llegado el jurado a un veredicto? We, the jury, do find that an aggravated circumstance exists in this case and fix the defendant's punishment for the number of years at life without the possibility of parole. El jurado considera que existe una circunstancia agravante en este caso y fija la pena de los acusados por el asesinato de Larry en condena perpetua sin posibilidad de libertad condicional. Manipulación de pruebas físicas. Abuse of corpse. Abuso de un cuerpo. Punishment should be served as follows. El castigo debe cumplirse de la siguiente manera. To be served consecutively. Las sentencias deben ser cumplirse consecutivamente, es decir, una tras otra. Is this your verdict? ¿Es su veredicto? Jurors, thank you for your service. Jurados, gracias por su servicio. I'll meet you in the deliberation room. Nos vemos en la sala de deliberaciones. Is there anything else we need to address from any party? ¿Hay algo más a lo que necesitamos dirigirnos de alguno de las partes? Can we have all of those set on the docket? Si podemos tener todo eso fijado en el expediente. I've already discussed that with the clerk. We will have many cases on the docket that day. Ya lo he discutido con el secretario. Tendremos muchos casos en la lista ese día. Tienes el derecho de apelar. The supervision with her kids is going to be ushered by her mother. La supervisión con sus hijos será llevada por su madre. Pre-trial hearings. Audiencia previa al juicio. Presumed to be innocent. Se presume inocente. She is still considered innocent until proven guilty. Sigue siendo considerada inocente hasta que se demuestre lo contrario. Statement. Afirmación de la víctima. What are the elements of a charge? ¿Cuáles son los elementos de una acusación? Have you ever had a sexually transmitted disease? STD. ¿Ha tenido alguna vez una enfermedad de transmisión sexual? The rush to judgment. La prisa por juzgar. You think one thing and you act on it. Piensas una cosa y actúas sobre en Confirm your bias is correct. Confirma que su prejuicio son todos Charging correctos. Complicity. Acusación de complicidad. Jury instructions. Instrucciones al jurado. You don't have to worry who stabbed the fatal stab. No tienes que preocuparte a quién dio la puñalada mortal. Engaging in conspiracy with them. Participar en conspiración con ellos. What stab wound killed them? ¿Qué puñalada los mató? Let's start with the murder of Christopher Jones. Empecemos con el asesinato de Christopher Jones. Lying prone on the road. Tendido boca abajo en la carretera. Daily docket. Diario, expediente diario. Downward depart. Una salida hacia abajo. Age of majority. Mayoría de edad. Jury pool. Grupo de jurados. Each panel takes 2 hours. Cada panel dura 2 horas. Clayton Courthouse. Tribunal de Clayton. Criminal Court Tribunal. Tribunal de lo Penal. Turned down a plea offer from the Crown for a life sentence with the possibility of parole. Rechazó una oferta de la corona de cadena perpetua con posibilidad de libertad condicional. Their attorney is very confident in what their defense is going to be. Su abogado está muy seguro de cuál va a ser su defensa. Self-defense. Defensa propia. It was a mistake to pull the trigger. Fue un error apretar el gatillo. May not come into evidence. Puede no entrar como prueba. Status hearing.
audiencia de Estado. Has been found guilty on all counts. Ha sido declarado culpable en todos los cargos. The court then accepts and enters those pleads. El tribunal entonces acepta y entra en esas declaraciones. Pre-sentence investigation. Investigación previa a la sentencia. Trial attorney. Abogado del juicio. Plea agreement. Acuerdo de culpabilidad. Pleading up. Declaración de culpabilidad. Prison term. Pena de prisión. Testimony against the co-defendant. Testimonio contra el coacusado. Legal counselor. Consejero jurídico. Legal counsel. Consejo jurídico. Colloquy. Colloquy. The safety of all parties involved. La seguridad de todas las partes implicadas. Tipping the scale of justice. Inclinar la balanza de la justicia. Hung jury. Jurado en desacuerdo. Getting it into evidence. Incorporación a las pruebas del caso. Retrial. Nuevo juicio. A court of law. Un tribunal de justicia. Specificity. Especificidad. The co-defendant was stabbed. El coacusado fue apuñalado. When you look at the cell phone record that they were together. Cuando miras al registro del móvil que estaban juntos. Lawyer. Abogado. Counsel. Abogados. Attorneys. Abogados. Alleged. Presunto. Charged with 1 count of conspiracy. Acusado de un cargo de conspiración. And 8 counts of intimidation. Y 8 cargos de intimidación. 16 count indictment against him. Acusación de 16 cargos contra él. 5 counts of picketing a witness. 5 cargos de piquete a un testigo. Harassment of a witness. Acoso a un testigo. Innuendo is not evidence. Las insinuaciones no son False pruebas. narratives are not evidence. Las narraciones falsas no son They have been pruebas. forthcoming with authorities. Se han puesto en contacto con las autoridades. Providing statements. Declaraciones. Have not engaged in any cover-ups. No haber participado en ningún There encubrimiento. are not suspects in No any son crime. sospechosos de ningún crimen. To have them accused of murder is outrageous. Acusarles de homicidio es indignante. Intimidated and harassed based on false narratives is wrong. Intimidarles y acosarles basado Free en trial. relatos falsos es mal. Juicio justo. Peaceful demonstrations. Manifestaciones pacíficas. What exactly are their whereabouts? ¿Cuál exactamente es su paradero? Oral arguments. Alegatos verbales. Beyond reasonable doubt. Más allá de cualquier duda razonable. They framed him. Lo tendieron en At una this point, trampa. the court will pronounce judgment on the defendant. En este punto, el tribunal dictará sentencia sobre el Guilty of acusado. murder in the first degree. Culpable de homicidio en primer grado. This is an aggravating factor. Este es un factor agravante. Robbery. Robo. Break and enter. Robo y allanamiento por Larceny. fuerza. Hurto. Theft. Hurto. Burglary. Robo con allanamiento de morada. Break-in. Allanamiento a la fuerza. Hearsay evidence. Testimonio indirecto. The defendant will rise. El acusado se pondrá de pie. Go into the sanctity of the jury room. Entrar en la santidad de la sala de jurado. Immediately in the aftermath of the verdict. Inmediatamente después del veredicto. If any of the allegations underlining all of this are true, Si alguna de las acusaciones que hay detrás de todo esto es cierta, let's take a look at some of the evidence she says exonerates her from the murder of her boyfriend. veamos algunas de las pruebas que, según ella, la exoneran Witness del testimony. asesinato de su novio.
Testimonio de testigos. We're expecting the jury to reconvene here at 9 a.m. tomorrow morning. Esperamos que el jurado se reúna aquí mañana a las 9 de la mañana. Racketeer Influenced and Corrupt Organization Act, Ley known as RICO. La ley de organizaciones corrupta e influenciada por el crimen organizada. Racketeering Conspiracy. Conspiración mafiosa. I'm going to overrule the objection. Voy a anular la objeción. Immediately they went to a sidebar. Inmediatamente fueron a una barra lateral. It was the calm before the storm. Fue la calma antes de la tormenta. Birds of a feather flock together. Las aves del mismo plumaje se juntan. Intentional infliction of emotional distress. Agresión emocional intencionada. Preponderance of evidence. Preponderancia de las pruebas. Negligent infliction. Negligencia. Indictment. Acusación. Was it reckless? ¿Fue imprudente? That's what I grapple with. Eso es lo que me preocupa. In the deposition they admit to, En la declaración admiten, according to the plaintiff, según el demandante, what was their intent? ¿cuál fue su intención? Negligent versus intentional? Negligente versus intencional. Neither he nor she fired the trigger. Ni él ni ella disparó el gatillo. Was it an accident? Or was it a matter of self-defense? ¿Fue un accidente o fue en defensa propia? Malice murder. Homicidio preintencional. Felony murder. Homicidio doloso. Jury pool. Grupo de jurados. Hardship, publicity, and impartiality. Dificultad, publicidad e imprudencia. Plea offer. Declaración de culpabilidad. Plea deal of life in prison with parole. Acuerdo de cadena perpetua con On the libertad docket. condicional. En el sumario o As to count one, expediente. we find the defendant guilty of aggravated child abuse as charged in the information. En cuanto al primer cargo, encontramos al acusado culpable de abuso infantil agravado Is she como gaming the se system? acusa en la información. ¿Se está aprovechando del sistema? What's her defense? ¿Cuál es su defensa? That's a head scratcher. Eso es un rompecabezas. Eyewitness. Testigo presencial. Lori Vallow to be rearraigned this Thursday. Lori Vallow será procesada este jueves. Charged. Imputada. Chargeable. Imputable. Red-handed. Infraganti. Her demeanor. Su comportamiento. Reprehensible. Censurable. Extramarital affair they both had. La aventura extramatrimonial que ambos tuvieron. Cruel and unusual punishment. Castigos crueles e inusuales. On or before next week, I should have answers to all those standing motions, one way or another. La semana que viene o antes debería tener respuesta a todas Mr. esas Allen is mociones. charged with 2 counts of murder. El señor Allen está acusado con 2 cargos de asesinato. Another proceeding happening behind closed doors, but with a transcript. Otro procedimiento a puertas cerradas, pero con Severed transcripción. attorney-client relationship. Ruptura de relación abogado-cliente. Perpetrators. Los autores. The Culpables. judge removed the defense's counsel. El juez retiró el abogado de la Writ. defensa. Escrito. There hasn't been a plea offer. No había una oferta de culpabilidad. For consciousness of guilt. Conciencia anticipada de culpabilidad. Reckless homicide. Homicidio imprudente. Malice homicide. Homicidio doloso. Manslaughter. Homicidio involuntario. Juror number 1 was summoned to court. El jurado número 1 fue citado al tribunal. Involuntary manslaughter.
Homicidio involuntario. Probable cause claim as it relates to causation. Alegación de causa probable en relación con la causalidad. Foreseeable. Previsible. It's about charging somebody. Se trata de imputar a alguien. Pleading with him. Suplicándole. Plead my way out of it. Judge's gavel. El mazo del juez. Defense attorney. Abogado defensor. At the jury trial level. Al nivel de juicio con jurado. Almost no cases are won on appeal. Casi ningún caso se gana en apelación. Second degree murder. Homicidio en segundo grado. Vehicular manslaughter while impaired. Homicidio vehicular en estado de ebriedad. Leaving the scene of an accident. Abandono del lugar del accidente. Culpable homicide. Homicidio culposo. Punitive measures. Medidas punitivas. Swept under the rug. Correr la cortina. Botched. Entorpecido. Exculpatory evidence. Pruebas exculpatorias. He excoriated them in the media. Él los excursió en los medios de comunicación. Order to pay restitution for everything she took. Condenada a pagar una indemnización por todo lo que robó. Compensar, indemnización. Serial criminal. Delincuente en serie. Serial offender. Ofendor en serie. Plant evidence. Plantar It's evidencia. part of discovery. Es parte del descubrimiento. Discovery motion. Moción de descubrimiento. Are those recordings going to be admissible as evidence in trial? ¿Serán esos registros admisibles como pruebas en el juicio? Enjoin. Ordenar. Biased. Parcial. Sesgado. Belabor. Prejuicio. Complicar. Exagerar. Delito. Appellant. Apelante. Appellate. Apelación. Appellate court. Tribunal de apelación. Protective order. Orden de protección. The Commonwealth. La mancomunidad. As they see fit. Como consideran oportuno. Trespass. Entrar sin permiso. Intrusión. Motive. Motivo. The defendant bears the burden. La carga de la prueba recae sobre Cover el up. demandado. Encubrimiento. Imperativo. My son was murdered with intent and malice. Mi hijo fue asesinado con intención y malicia. Biased belief. Creencia Have been sesgada. trained with biased belief. Han sido entrenados con una creencia Malice sesgada. afterthought. Malicia a Divine priori. justice. Justicia divina. The aggravating and mitigating Las circumstances. circunstancias agravantes y Washington atenuantes. docket. Expediente Washington. Reply brief. Respuesta. Petition for writ or certiorari. Petición de auto o certiorari. To testify on direct examination. Declarar en interrogatorio directo. o bajo. Recidivism. Reincidencia. Warrant. Orden de arresto. Detención. Contempt of court. Desacato al tribunal. Parolee at large. Prófugo. Bench warrant. Orden de detención. Justice of the peace. Juez de paz. Discretionary bench warrant. Órdenes de detención discrecional. Parole. Libertad condicional. Formal probation. Libertad vigilada. Probation officer. Agente de libertad vigilada. Court probation. Libertad condicional. Probation violation hearing. Audiencia por la violación de la libertad Parole condicional. Agente de
libertad condicional, theft, hurto, robbery, robo, burglary, robo, larceny, hurto, criminal law, derecho penal, injunction, enjoin, trespass warning, advertencia de legally instrucción, and factually wrong, incorrecta de hecho y de derecho, mastermind, el cerebro, custody battle, batalla por la custodia, the real motive, el motivo real, life in prison without parole, cadena perpetua sin libertad condicional, solicitation to commit murder, instigación a cometer homicidio, holding sway over, dominando, controlar, callous. desalmado, She interjected herself into the whole situation. se metió en toda la situación, Interjected. metió, interpuso, Judgment day is sentencing day. el día del juicio es el día de la Victim impact sentencia, statement. declaración de impacto sobre la víctima, Psych history in her past. historia psicológica en su pasado, Kidnapping. secuestro, Grandparents' visitation rights. derechos de visita de los abuelos, Circumstantial evidence. Pruebas circunstanciales. Plaintiff. Demandante. Summary judgment. Juicio sumario. Statement. Declaración. Common law malice. Malicia de derechos comunes. He actually defamed her. Realmente la difamó. And then, intentional infliction of emotional distress. Y luego, imposición intencional de angustia emocional. We haven't seen hide nor hair of him in a very long time. No hemos visto ni un pelo de él en mucho tiempo. Civil fraud case. Caso de fraude. Being a blowhard. Ser un fanfarrón. I attended the appellant argument. Asistí al alegato del apelante. Criminal defense attorney. Abogado penalista. This is a settled matter. Este es un asunto resuelto. When a party is represented by counsel. Cuando una parte está representada por un abogado, this email chain will be docketed. Esta cadena de correos electrónicos será archivada. Outlandish. Extravagante. Expert witness. Perito. Expert declaration. Declaración pericial. You waived the right. Usted renunció al derecho. He's already been adjudicated. Ya ha sido juzgado. He's already been found liable for rape and defamation on a separate cause for defamation. Ya ha sido declarado responsable de violación y defamación en una causa separada por defamación. Already found liable. Ya ha sido declarado responsable. Restraining order. Orden de alejamiento. Gag order. Orden de mordaza. When a party is represented by counsel. Cuando una parte está representada por un abogado. Jury selection process. You were seated and sworn as to hear this case. Usted fue sentado y juramentado para escuchar este caso. What to do and not to do between the time of your excusal yesterday. ¿Qué hacer y qué no hacer entre el momento de su excusa de ayer? Have you been selected and sworn? ¿Usted ha sido seleccionado y juramentado? This is a criminal case. Este es un caso penal. John is charged with first-degree felony murder. John está acusado de asesinato en primer grado o delito grave. Robbery with a deadly weapon while masked. Robo con una arma mortal estando enmascarado. Aggravated assault with a deadly weapon while masked. Agresión con arma mortal enmascarado. Charging documents are not evidence. Los documentos de acusación no son pruebas. It is not to be considered as proof of guilt.
no debe considerarse como prueba de culpabilidad. Opening statements. Alegatos iniciales. Examined and cross-examined. Interrogatorio y contrainterrogatorio. Closing arguments. Alegatos finales. You can then retire to consider your verdict. Después pueden retirarse a considerar su veredicto. Do not discuss the case amongst yourselves. No discutan el caso entre ustedes. I dwelled on that yesterday afternoon. Me obsesioné con eso ayer por la tarde. Tell them you are on the jury trying this case. Díganle que están en el jurado juzgando este caso. Based on the rules of evidence and trial procedure. Basado en las reglas de pruebas y procedimiento de juicio. Waive your right. Renuncia a su derecho. Bench conference. Conferencia en el banquillo. Pursuant. Según, de acuerdo con. Motion to dismiss. Petición para desestimar un caso. Sidebar. Consulta en el estrado, conferencia privada con el juez. Can I ask for a sidebar? ¿Puedo pedir una conferencia privada? Ill-gotten gains. Ganancias ilícitas. They are doing that in his stead. Lo están haciendo en su lugar. Indictment. Acusación. Exhibit. Prueba. Vigilantism. Vigilantismo. Probable cause affidavit. Declaración jurada de causa probable. In a recorded interview room. En una sala de interrogatorio grabada. Confidential witness. Absconded. Fugarse. He'll plea bargain his way out of this. Va a negociar su sentencia con conformidad. Plea bargain. Sentencia de conformidad. Liability. Responsabilidad civil. Libel. Responsable. Malice. Dolo penal. Bad faith. Dolo. Mens rea. Timeline of events. Cronología de acontecimientos. Second degree statutory rape. Estupro en segundo grado o violación. Endangering the welfare of a child. Poner en peligro el bienestar de un niño. Sexual contact with a child. Conducta sexual de contacto con un menor. Fourth degree molestation. Abuso sexual de menores en cuarto grado. Litigating. Litigios. Closing arguments. Alegato final. Opening statement. Declaración inaugural. Preposterous. Absurdo. Custody. Custodia. Child custody case. Custodia de menores.